se ženi 30-ka taman, ko suraje 34, ko imade blago i predane, taj se junak mogao ženiti i djevojka mlada udomiti, a u mene braća siromašna nema blaga, Arapu da dadu. Zbog toga sam jadna zaostala, zbog toga sam sreću i zagubila. Pa mu i to Bogom prosto bilo, što nam s mladim ne dao davati, nit junaci mladim oženiti, ali evo i veće nevolje, Arap traži mladu i djevojku, pa djevojku Arapi ne ljubi, a nevjestu sluge Arapove. Opredi se svog kosoredom, davaše mu mlade i djevojke, redak dođe mu bijelom dorom, da mu jadan noćas budem ljubav, da Arapa na sramotu ljubim. Pa ja mislim, misli premišljam, il ću mlada u vodu skočiti, ili ću se jadna objesiti. Volim, brate, izgubiti glavu, hej, moj ubiti svoje zemlji dušmana. Halve sjedi kraljeviću Marko, sejo draga Kosovko djevojko, ne šali se u vodu, ne skači, nemoj sebi nesreće činiti, već mi kaži dole Arapove, hej, imaš njime riječ besjediti. A što
sjedi kraljeviću Marko, zašto varap mene pogubio, kad ja imam dosta pusta blaga, mogu kupit Kosovo ravno, kamol platit svadbarinu za se, a izvadi 20 dukata, na djevojko te se hljebom rani, dok se tebi dobra sreća javi, ja ću platit svadbarinu za te, samo kaži dole, Arapove. Velika razlika, a? Studio, kakav je šampion? Velika razlika. Ej, nisu dvori, no šatori kaleti, der pogledaj dolje nisko Kosovo, gdje se grije onaj barjak svilen, oko njega zelena kapija, svaka pija glavom okićem. Evo ima petana jezdaka, od kako je Ara posjekao 77 junaka, ej Kosovaca, tužnih džuveglija. Kad to začu kraljeviću Marko, on obrnu šarca niz Kosovo, Šarina je vrlo naljutio, iz nozdrva modar plamen liže, iz kopita živa vatra sipa, srdit Marko tako govorio. Oj, Davori, ti Kosovo